Wa lare na do gosa. Wa lare na do gosa. Osa ba gbe, Osa ba gbe. Ya lare, wa lare na do gosa. Ya lare o, wa lare na do gosa. Osa ma gbe, Osa ma gbe. Do lare, wa lare na do gosa. Wa lare na do gosa. Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa ya lare, wa lare na do gosa. Wa ya lare o, wa lare na do gosa. Osa ma gbe, Osa ma gbe. Ivbi Jesu gha gualọ arhiagba o. Arhiagba rre yo, ya miẹn ọmwa fa o. Ivbi Jesu gha gualọ arhiagba o. Ẹhẹn. Ya miẹn ọmwa fa. Ma miẹn arhiagba rre yo, ya miẹn ọmwa fa o. Ivbi Jesu gha gualọ arhiagba rre, ẹhẹn. Oko. Ya miẹn ọmwa fa. Ee, arhiagba rre yo. Ya miẹn ọmwa fa o. Ivbi Jesu gha gualọ arhiagba o. Ee, arhiagba rre yo. Ya miẹn ọmwa fa o. Jesu gha gualọ arhiagba rre. Ẹhẹn, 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 ẹhẹn. Arhiagba rre yo. Ya miẹn ọmwa fa o. Ivbi Jesu gha gualọ arhiagba o. Ẹkẹkẹ, ẹkẹkẹ. Ee, arhiagba rre yo. Ya miẹn ọmwa fa o. Ivbi Jesu gha gualọ arhiagba o. Ẹhẹn, o. Ya miẹn ọmwa fa. Ee, arhiagba rre yo sa o. Yoruba la o. Ivbi Jesu gha gualọ arhiagba o. Ya miẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Arhiagba rre yo. Ya miẹn ọmwa fa o. A miẹn arhiagba rre yo. Ya miẹn ọmwa fa. Ee, arhiagba rre yo. Ya miẹn ọmwa fa o. A miẹn arhiagba rre yo sẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ya miẹn ọmwa fa. Ee, arhiagba rre yo sẹ. Ya miẹn ọmwa fa o. Ivbi Jesu gha gualọ arhiagba o. Arhiagba rre yo. Ya miẹn ọmwa fa o. Ivbi Jesu gha gualọ arhiagba rre. Ya miẹn ọmwa fa. Ee, arhiagba rre yo. Ya miẹn ọmwa fa o. Wa hia bo khian o, Ẹdo, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Wa hia bo khian o. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, ẹ a ye na. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, ẹ i na khin o. Wa gie ima hia tie ẹgbẹe, tie emọ vbe amwẹ, tie etẹn, ke ọse, wa hia gbe ya tota o, na gu Osa, na gu Osa, Osa ma gbe, uyọ Osanobua o. Ẹhẹn. Ọ gia rhie erhunmwu ne Osa na suẹn. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, wẹ ọ kie ẹdẹ nẹ ne ima ru ẹse. Emwa eso lu ẹre buan nẹ, ota iran ghi ye vbe ẹvbo ne iran ye. Emwa eso lu ẹre saliva, ogiavẹ iran ghi ye na vbene ima vbe ye vbe edian. Emwa eso owiẹ fio iran ye, iran da rriọ, iran ya lu ẹdẹ ne u rhie ne iran. Ma hia fẹfẹfẹ ọ wẹ ma khin. Emwi ne u kha gha gha ru, ẹ a gha ru. Asẹ ruẹ, ẹ i ma ya winna, asẹ ruẹ, ẹ i ma ya wa esu. Osanobua ne u da zẹ, u wẹ ẹse. Ikpọnmwẹ vbe a vba ye ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima, ma ya ta ẹmwẹ ruẹn, ne a ya ru ugamwẹ ruẹn, ẹ i ma ru na, ma nẹ do. Lahọ rhie orhiọn ne ọ wan ruẹn deba ima, ne ọ rhie ẹwaẹn ne ima, ne ọ rhie ẹmwẹ ne ima. Ẹmwẹ ruẹn ne ọ rre Bible, ima na tie, lahọ kẹ ye ima orhiọn, ne ima ya yin vbe agbọn. Agbọn ima gha ghe ne ọ winhin ọghe Ovbi Osanobua. Vbene Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Isẹ. I ru ẹmwẹ ọghe ẹdẹ nẹ, ọ rre ebe Jọn, uhunmwu 4, oviẹn 602 ya sẹ oviẹn 702. Ebe Jọn, uhunmwu 4, oviẹn 602 ya sẹ oviẹn 702. Deghẹ u mwẹ Bible ẹtin wẹ ẹre, deghẹ u mwẹ vbe da ehọ o, emwi ne ebe ne ọ huanrẹn khare. Jọn uhunmwu 4, oviẹn 602 ya sẹ oviẹn 702. Ẹ i Jesu na khama iran wẹẹ, ọ si ẹe ne I na tama uwa, ọmwaikọmwa sẹtin bu mwẹ rre, deghẹ Osa ne Erha ẹre ọ rhie ẹre ne imẹ. Ke ẹghẹ ni gha dee, avbe emwa eso ne ọ lele ẹe khian, iran na ghi werriẹ egbe, iran ma ghi lele ẹe. Ẹ i Jesu na ghi khama iran ne erhuanegbe ẹre ni wu eva wẹẹ, uwa ha vbe kpa, uwa ha vbe kpa. Ẹ i Saimọn Pita, ọ na wanniẹn ọẹn, ọ na wẹẹ, Nọyaẹnmwa, de ọmwa ne ima ya bu yi? Wẹ ọ mwẹ ẹmwẹ ọghe agbọn ne ẹmwẹ ọfo. A ma yayi vberriọ, ma rẹn wẹẹ wẹ ọre Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua. Ẹmwẹ Osanobua ọghe ẹdẹ nẹ ẹre na khin o. Nọyaẹnmwa Osanobua ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn na, ne ọ la ima orhiọn, la ima ẹdagbọn, ne ọ ya ga, ne ọ ya wanniẹn, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, oyọ Osanobua. Miẹn ẹmwẹ ne Osanobua khare. He! De emwi ne a ya guan yan ẹre na, emwi ne a guan yan ẹre na, ọ iwa eso ọghe ẹre na, iwa eso ọghe ẹre na, iyayi a te wẹ, ẹre uwẹ mwẹ ra. Iyayi a te wẹ, uwẹ mwẹ ra. Da wẹ iyayi ne uwẹ mwẹ, ọ gha te wẹ, ẹre nọ ra. Iyayi a te wẹ, uwẹ mwẹ ra. A iyayi ẹmwata, ẹre uwẹ mwẹ. Iyayi, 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 iyayi bun vbe agbọn. Esọsi, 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 esọsi bun vbe agbọn. Ọ vbe miẹn iyayi ne esọsi. Da wẹ iyayi ne uwẹ mwẹ, ọ gha te wẹ nọ ra. A ọghe ẹmwata nọ. Iyayi a te wẹ, a te wẹ, a te wẹ, a te wẹ, ẹre uwẹ mwẹ ra. A iyayi ọghe ẹmwata nọ. Ehe. Jesu na ru emwi ọyunnuan. Ọkpa vbe usun emwi ọyunnuan ne ọ ru ne agbọn hia rẹnrẹn ọrọre, ọ na ye eka isẹn deba ehẹn eva, ọ na ya koko uhunmwu otẹvbo ne ohanmwẹ gha gbe. A gha bu Jesu rre, a do miẹn ẹmwẹ agbọn, a do miẹn iyobọ agbọn, iyobọ Osa. Ọ ghi ya koko ẹvbo nẹ, a na wẹ ne iran si ẹkoko, ibuba ne ọ kharha kua, iran na si okhua iweva koko, ibuba ne ọ kharha kua. Ibuba ne ọ kharha kua, a kha na o. Eke ne Jesu ye agbọn, ọ gha si ima obọ, isẹ. Agbọn ọkpọghọ zọghọ, ọ gha si ima obọ, isẹ. Agbọn ima ghi khian sakpẹn sakpẹn, isẹ. Agbọn ima ghi khian hiohio, isẹ. Eke ne Jesu ye te ọ sẹ ọmwa obọ, ọkpọghọ zọghọ. Ẹi rhie evbare ni na ghi koko ibuba ẹre ni nẹ, ẹi na suẹn gha gu iran guan ẹmwẹ agbọn, ẹmwẹ agbọn, vbene agbọn na ye hẹ. Emwi ne Osanobua sẹtin ru, u ma mwẹ agbọn eke ne a na miẹn ọnrẹn, odẹ ẹmwata gha agbọn eke ne a la sọe. I mu ẹtin yan ọghe ẹmwata ne ọ ghe orhiọn, ọ na gha wan nọ, ọ na gha wan nọ, ọ na gha wan nọ. Ọ ghi zẹ wan nọ, ẹvbo ne ọ mudia sin ni gbe bu ni dan họ ẹre. Eso na ẹko a biẹ egbe, eso na ẹko a biẹ egbe, eso na werriẹ egbe, eso na viọ iyeke gbe, eso na gba sikọdi iyeke. Ughughan, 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 vbene a miẹn ẹghẹ nẹdẹ ne a ye miẹn ẹdẹ nẹ na. He! Emwa ne ọ ma ya ye ẹmwata, iran na rhie egbe ma iran ma ya ye ọghe ẹmwata. Iyayi iran na gha re, iyayi a te wẹ. Iran na gha gu egbe iran guan vbe odẹ iyeke. Ee, a te wẹ te ọ wa viọ evbare na nọ ọmwa, okha yan ghi ta. Ii, a te wẹ ọ vbe ọ vbe ru, vbe ọ rhie evbare ne ọmwa nẹ, emwi ọ vbe ọ khian vbe ru. Ii, esu rẹn ghi wa. Ii, a te wẹ ọ do te ye asọn khian mwa. Ne ima miẹn eke na ghe ovbi Osanobua nọ. Ii, itan rẹn ghi kpa, a te wẹ, a te wẹ, a te wẹ, ẹvbo ni bun na gha lẹ. Jesu ghi gba ọghe odẹ iyeke, ọ na miẹn erhuanegbe ẹre iweva, erhuanegbe ẹre iweva, erhuanegbe ẹre iweva, ẹre ọ ghi kẹ. Oh! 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 Osanobua ghe rhie egbe ma vbene irẹn ye, irẹn Osanobua ne bu eku, irẹn Osanobua ne rẹn ọmwa, irẹn Osanobua ne ọ tọkpọ ya ru ọvbehe. Emwa ni bu ivbi agbọn, ivbi agbọn na iran gha lẹ, iran gha si egbe ẹre, rhunmwuda agbọn gualọ ẹmwata, rhunmwuda agbọn gualọ iye, ẹrhiọn, rhunmwuda agbọn gualọ ufumwẹ. Iran gha miẹn eke ne a na gbe erhu, iran gha miẹn eke ne a na sẹtin tohoghe, iran gha miẹn eke ne a na sẹtin ta wẹwẹwẹ, iran gha miẹn eke ne a na sẹtin fi ibeleku, iran gha miẹn eke ne a na sẹtin gbọgbọ ọmwa rhu, iran ghi suẹn gha lẹ, iran ghi suẹn gha lẹ, wa na vbe ohẹn, wa ye ẹre o, wa ye ẹre o. He! Ẹ i re emwa ne a ya mu hẹn, ẹ i hia ghi miẹn vbe a la wẹ ẹre nẹ. Eo! Iran na suẹn lẹ, Jesu na ghi khama avbe erhuanegbe wẹ, wa do, wa do, wa kpa ikẹ. Ha! Wa kpa ikẹ. Oko mwẹ, ọ na wẹ wa gha vbe kpa, wa gha vbe werriẹ egbe ra, ẹyẹn ghi nọ owa ne erhuanegbe ọghe irẹn. Ẹ i re Saimọn Pita na kha wẹ Nọyaẹnmwa, de ọmwa ne ima i khian bu, vbe ima ya werriẹ egbe hẹ, de eke ne ima ghi rrie, ma miẹn nẹ nian wẹ ọ mwẹ ẹmwẹ ọghe agbọn ne ẹmwẹ fo. Wẹ ọ, Jesu ne ovbi Osanobua, wẹ ọ mwẹ agbọn ọghe agbọn ne ẹmwẹ fo. U ghẹ re o, u gba ọghe edieke, u ghe lẹga ruẹ. Ke emọ nọ o, ke etẹn nọ o, ke ivbi ẹvbo nọ o, ke ivbi otu nọ o, ke ivbi agbọn nọ o, ne ọ rhirhi gha khin wẹ a khin, u ghẹ re ne ẹmwata bun gbe vbọ. Emwa ne ẹmwata bun gbe vbọ. Ne ọ do ghe ne gha te wẹ, iran gha ghe ẹdẹ egbe, ẹ i si ikpẹdẹ eva, ẹ i si ikpẹdẹ eha, iran wẹ, ii, a te wẹ. Deghẹ a rhie ọba nọ, ọ te deba ruẹ o, a te gba kpobọ nuẹn o, a te gha so yeye le ruẹ, ọ suki a suki nẹ, a ma miẹn vbe ọ vbe na gualọ, a vbe werriẹ egbe, a gha tie ẹre vbo, irẹn vbe ighẹ ẹdọkpagbeva, ẹdọkpagbeva o, a vbe ha mwa imiọn. Irẹn vbe ighẹ ikọbọ, ikọbọba, ikọbọba, a wa ma rre. Iran ni ka igbo iran gba ẹvbo ghi bun, wa ne ọ sua rrie ọba, erriọ agbọn ye. Rhunmwuda vbo, a te wẹ ẹvbo ni bun ya lele ọmwa. A te wẹ ẹvbo ni bun ya ye esọsi. A te wẹ ẹvbo ni bun ya kpobọ ne ọmwa. A te wẹ, a te wẹ, a te wẹ, eya ye uwẹ, ọ gha te wẹ nọ a. He! Emwa ne ọ ye a te wẹ lele emwi, ọ gha rrie ọba iran ya lele, ọ esọsi iran ya lele, ọ iruẹmwi iran ya lele. Ẹkpẹ iran ghi lẹ kua, iran ghi werriegbe. Ọta ne Jesu nẹ erhuanegbe ẹre, a vbe nọ wẹ, a ghi nọ wẹ ẹre na, wẹ gha vbe werriegbe ra? Ho! A te wẹ, a te wẹ a miẹn vbọ, a te wẹ ọ gha igho ne ọmwa, a te wẹ ọ rhie evbare ne ọmwa. Iyaya te wẹ, ọ bun gbe vbe agbọn. Iyaya te wẹ a na lẹ. Iyaya te wẹ a na werriegbe. Emwa ne ọ ya ye esọsi, ye esọsi, ye esọsi, iran na lẹ, iyaya te wẹ iran mwẹ. Emwa ne ọ ya ye esọsi, iran na werriegbe, iyaya a te wẹ iran mwẹ. Rhunmwuda vbo, a lele Osanobua na lẹ na, a lele Osanobua na werriegbe. Wẹ gha gele rẹn Osanobua na gele rẹn Jesu ọghe ẹmwata, u gha miẹn ẹghẹ ọmwẹ emwi ne a gia na lẹ, ẹ gia na werriegbe. Simon Peter na wẹ, de ọmwa ne ima ya bu? Ima ghi rrie, ima ya lẹla, wẹ ọmwẹ ẹmwẹ ọghe etẹbitẹ, ọghe agbọn ne ẹmwẹ ọfo, vbe ovbi Osanobua. Emwa ne ọ zẹ ye esọsi na werriegbe, iran ma rẹn Jesu, iran ma rẹn sẹ owa, iran ma rẹn zẹ vbe ovbi Osanobua, iran ma rẹn ọghe gele mwẹ ẹmwẹ ọghe agbọn ne ẹmwẹ ọfo. Emwi ne emwa na gbọn rhie nọ mwa, ọghe banban, banban, banban. Ẹtọ, ọghe giẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, ẹmwẹ ke ne ọ sẹ ọmwa sẹ. Ọghe ofue, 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 ẹ i kpẹ oha vbe egbe ọmwa nẹ. Emwi ne ọmwa na gbọn rhie nọ mwa, ẹ sẹ ọmwa otọ ẹko. Sokpan emwi ne Osanobua rhie ne ovbi ẹre, ọ lele ẹse ufomwẹ, ọ lele ẹse utọmwẹ, ọ lele ẹse agbọn ne ẹmwẹ ọfo. Iyayi ọghe Osanobua, ẹ i nana lẹ. Iyayi te wẹ u ghe emwi ne ọ rrọọ. Iyayi te wẹ ẹ i mwẹ mu ẹtin yan, mu ẹtin yan ru ẹre. Eo! I mu ẹtin yan ru wẹ, edanmwẹ ere ọmwa ni dee, edanmwẹ ere ọmwa ni lẹkua, edanmwẹ ere ọmwa ni gbotọ. Iyayi te wẹ, ẹ i mwẹ i mu ẹtin yan. Iyayi te wẹ, iyayi ẹ i nọ. Iyayi ẹ, ọ si ẹre ne emwa na do a te wẹ, ẹ ni ghẹ fa fa fo, ọ ghẹ fa fa fo, agbọn wẹ, a te wẹ. Mẹ te wẹ te ọ gha do gha igho ni ima. Mẹ te wẹ te ọ gha do ru emwi ọyunnuan. Mẹ te wẹ te ọ gha do ru miracle. Mẹ te wẹ te ọ gha do ye iwẹn emwa ne ọ wu. Mẹ te wẹ te ọ gha do ya asọn khian van. Mẹ te wẹ te ọ gha do si ima kpaegbe. Iyayi, ọ iyayi te wẹ khin. Iyayi evbare, iyayi te wẹ khin. Avbe iran ne Ju ne ọ lele Jesu, ọ na ye eka isẹn, ọ na ye ehẹn eva, ọ na ya sẹ evbare ku iran, iran na ye oruku sẹkẹ, iran na zẹ iyobọ zẹ iyẹn owẹ. Emwa ni bun wa ye vberriọ, iran gualọ emwi ọvbehe gberra, emwa gha re emwi ne unu, emwa gha re ayọn na gha da. Ọ ghẹ giẹgiẹ, ọ ghẹ giẹgiẹ, ọ ghẹ giẹgiẹ. Ofue, ogberhu, ofue, ogberhu, ofue, ogberhu. Emwa ne ọ ye vberriọ, iran lele ọmwa ne mudia, iran lele esọsi su mudia, iran sẹtin lele Jesu. Iyayi te wẹ iran khin. Iyayi te wẹ iran mwẹ. Iyayi te wẹ wẹ mwẹ ra. Eso vbe rrọọ, iyayi te wẹ ọghian, ọ iyayi ne a na gualọ ẹtin, a gualọ ẹtin, a gualọ ẹtin, a gualọ ẹtin, ẹtin ne a ya fi ugbunmwu mu ugbunmwu gba. Ẹtin ne a ya ru emwi ọyunnuan na agbọn hia kpobọ, a wẹ na. Iyayi Osa, ẹ i yayi ọghe gia ro mwẹ sẹ. Iyayi Jesu Kristi, ẹ i yayi gia ro mwẹ sẹ. Ho! Ẹ i yayi ọghe ẹtin, ọ wẹ okpia ni ọ mwẹ ẹtin gbe, ohẹn osọsi ni ọ mwẹ ẹtin gbe, ọga ni ọ mwẹ ẹtin gbe, ọwasu ọ mwẹ ẹtin gbe. Iyayi Osanobua ọghe ẹmwata, ẹ i yayi ọghe gia ro mwẹ sẹ, ọ i yayi gualọ ẹtin. Iyayi te wẹ ẹmwẹ mu ẹtin yan, ọ ke yayi ẹre, ọ ke yayi evbare, ọ ke yayi igualọ ẹtin, na ba hẹn mwẹ mwẹ, na ba miẹn vbene I kpọlọ sẹ hẹ. Iyayi ẹmwata Osanobua gha kha vbọ, vbene Osanobua kpọlọ sẹ hẹ, na danmwẹ emwi ne Osanobua khian ta, na da lele ukpo wọ ẹre, na rẹn ọnrẹn sa yọ, na lele na ga ya sẹ ufomwẹ. Ẹ i rhunmwuda emwi ne ọ rhie ne ọmwa. Ei, oko mwẹ, iyayi ẹmwata, iyayi ẹmwata, a na miẹn ẹrhiọn, iyayi ẹmwata na miẹn ẹrhiọn, iyayi ẹmwata na miẹn ofurre, iyayi ẹmwata na miẹn ukpa, iyayi ẹmwata na miẹn iyobọ Osa, wa dẹghe ẹre. Ẹrhiọn na ya lele Osa ne egbe na wu ọmwa. Ẹrhiọn na ya miẹn ofurre, egbe ye ọkhọmwa. Ukpokpa agbọn, ọ i biyo. Ẹrhiọn nian na mu, ẹrhiọn nian na miẹn ukpa ghe Osanobua. Na ya dẹghe odẹ vbe uwu ebiebi, rhunmwuda ebiebi obun gbe vbe agbọn. Iyayi ẹmwata a na miẹn iyobọ Osa. Wa mudia gadabẹ iran, Osanobua gha rhie iyobọ guẹ. Erhunmwu ne u na ọ gha wanniẹn. Iyayi ọ gha te wẹ, ẹ i wẹ mwẹ ra. Jesu nẹ, a na wẹ iran gha werriegbe a, emwa ne ọ ma miẹn emwi ne iran gualọ, iran ghi zẹ ẹsian vbe esọsi, iran vbe werriegbe. Wẹ ye vberriọ a? U ma miẹn emwi, wẹ gha ru die esọsi, u ma na miẹn, uwẹ a vbe werriegbe a, wẹ gha werriegbe a? E Pita ta nẹ, ọ wẹ dẹ eke ne ima ghi rrie, wẹ werriegbe de eke ne u rrie, wẹ werriegbe de eke ne u rrie. Abọ ọmwa dia ya ye emwi ne ọ rre ọmwa khọ ra ru, u gha werriegbe, u zẹdẹ esọsi werriegbe, emwi ne ọ rre ọmwa khọ ru, wa ya lọdẹ ghe ebiebi, emwi ne ọ rre ọmwa khọ ẹre ru. He, wẹ zẹ wan ke ẹdẹ ne ẹkpa. Ẹro khiri, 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 khiri. A ma he miẹn otu Osanobua, a ma he miẹn otu Jesu, wẹ werriegbe, a gha nọ ruẹn, a gha gualọ ẹe, a ghi miẹn ọẹn, ẹgie a ye vberriọ. U ye Osa yi, u ye Jesu yi, lele ẹse ofovwẹ. Lele ẹse ofovwẹ. Ọ gia nẹ erhunmwu. Eni kha ọghe ọmọ ọghe orhiọn ne ọ wan, Osanobua wẹ ẹse o. Orhiẹmwẹ ruẹn ne ima, ọ ye vbe evbare. Orhiẹmwẹ ruẹn ne ima, ọ ye vbe umwẹ ebo. Orhiẹmwẹ ruẹn ne ima, ọ vuọn ima ko. Osanobua ne u gho dua. Ẹ gi ima zẹ ẹkpẹn ruẹn mu unu uhunmwu wan. Deghẹ ima ma rẹn sẹ tọtugbuẹ ma mwa odẹ ruẹ. Gi iyayi ima gha ọghe ẹmwata, gie gha ọghe ne ọ wegbe, ẹ ọghe gia ru mwẹ sẹ. Lahọ wẹ Osanobua, ẹ gi emwa eso mu esọsi wẹ gbe otọ rhunmwuda vbene iran gualọ yi, ọ ma khian vberriọ. Ma ne ohẹn gi ima mu ukpa ne a ya dẹghe ruẹ, ẹ ne a ya dẹghe egbe ima. Lahọ gi ima gie odẹ Osanobua ma emwa na agbọn, ne iran ghẹ werriegbe, iran zẹ lele ruẹ. Gi ima hia ga sẹ ofovwẹ, Osanobua ne u gho dua. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, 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 wa hia bo khian o, wa ni rre ẹdẹ nẹ, a sẹtin suẹn eni edanmwẹ dọghẹ, wa ru ẹse, wa ya piọn ẹn ghe share, ne ọ miẹn ke da la uhunmwu otagbọn hia, avbe ọse wẹ ya miẹn ke da miẹn ọẹn. U ya piọn ẹn ghe ne a tie subscribe, u mu ẹn ve, ẹmwẹ na na u ta na, emwi na na ru na, uho na ye gha ruẹ, dọgbe ya piọn ẹn, khama iwẹ ne a ya piọn ẹn, e subscribe. Osanobua deba ima hia fẹfẹfẹ, Osanobua si ẹdẹ hia fẹfẹfẹ, ọfumwegbe ma gha miẹn o, isẹ, iyobọ ma gha miẹn o, isẹ, ọfurre ma gha miẹn o, isẹ. Wa khian owiẹ ọ vbe khian ya khuẹ, a do tọghe Ẹdo. Osa ya ba uwa o, Osa gu uwa hia fẹẹrẹ rrọọ, wa ko yọ, wa vbe baba do, wa vbe yeye do, wa vbe etẹn do o, wa ko yọ, wa ko yọ, wa ko yọ. Ẹhẹn. Erriọ ẹvbo bun wa sẹtin ka, erha mi, wa ko yọ, wa ko yọ. Osanobua gu uwa hia rrọọ o. Ẹhẹn, u yọ Osanobua. U yọ Osanobua. Ẹdẹ uwa hia o, a sẹtin ka. A vbe a dee ya khuẹ o, wa dee tama ọmwa vbe ne ọ lele uwa dee, ne a do tọghe Ẹdo. Emwi ebun ma ruẹ vbọ o, ẹhẹn, ne ọ ghẹ wu ima ghẹ we. Ẹhẹn, wa gia agbọn hia ba egbe o. Ẹhẹn, wa gie emwa dan la ima ẹvbo. Wa, emwi gha la, ọ gha la, ọ ne uwa ma yọ, wa tu ladian o. Ẹhẹn, wa ko yọ. Wa khian owiẹ o. Wa khian owiẹ o. Wa khian owiẹ o.